Byose ntizobishitsa ukundi guhora avuga. Imana yacu si umuntu wibeshye, Imana yacu si umuntu ngo yisubiremo. Ibyo yavuze byose ntizobishitsa ukundi guhora avuga. Aho imisozi yose yokurwaho, aho inyenyeri zose zozima, isezerano ryanje ntirizohinduka ukundi guhora avuga. Aho imisozi yose yokurwaho, aho inyenyeri zose zozima, isezerano ryanje ntirizohinduka ukundi guhora avuga. Ewe mugororotsi, ntiwihangane ntacyo babikomeye, inzara, indwara, intambara ntiyuke, ariko wihangane. Ewe mugororotsi, ntiwihangane aho uca mu bikomeye, inzara, indwara, intambara ntukuke, ariko ntiwihangane. Hari imisozi yose yokurwaho, hari inyenyeri zose zozima, isezerano ryanje ntirizohinduka ukundi guhora avuga. Hari imisozi yose yokurwaho, hari inyenyeri zose zozima, isezerano ryanje ntirizohinduka ukundi guhora avuga. Amaduhora urigende naho byoba bikomeye, Janyana bambe nawe bizogushikana ibanga ry'Uhoraho urigende naho byoba bikomeye, Imana yawe nabera bambe nawe bizogushikana. Naho imisozi yose yokurwaho, naho inyenyeri zose zozima, isezerano ryayo ntirizohinduka uko niko Uhoraho avuga. Naho imisozi yose yokurwaho, naho inyenyeri zose zozima, isezerano ryanjye ntirizohinduka uko niko Uhoraho avuga. Amasezerano y'Imana, umwe amasezerano y'Imana, Imana twizeye nshuti ntibesha. Amasezerano y'Imana, umwe amasezerano y'Imana, umwe amasezerano y'Imana, Imana twizeye nshuti ntibesha. Amasezerano y'Imana, amasezerano y'Imana, amasezerano y'Imana, Imana twizeye nshuti ntibesha. Amasezerano y'Imana, amasezerano y'Imana, amasezerano y'Imana, Imana twizeye nshuti ntibesha. Amasezerano y'Imana, amasezerano y'Imana, amasezerano y'Imana, Imana twizeye nshuti ntibesha. Amasezerano. Abo mw'isi birengagiza bihererane Yesu Mukiza bihererane Yesu Mukiza. Umutima wawe maze bamuhera kuyobora maze bamuhera kuyobora. Yesu amuheza. Uwambere wampaye amahoro. Haleluya. Uwambere wampaye amahoro, uwambere. Uwambere wampaye amahoro. Narakubonye, narakubonye, nawe uri ukuboko kwawe narakubonye. Narakubonye, narakubonye, nawe uri ukuboko kwawe narakubonye. Yesu nashimwe cyane. Jesus sei gedankt. Ndabakubwiriye mu izina rya Yesu. Im Namen Jesu. Ndanezerejwe n'Imana ubwira kandi kuba imbere yanyu. Hier vor euch zu stehen. Iteka ntewe n'Imana Das Vorrecht von Gott kuba imbere y'ihanga ryera nk'iri vor dem Volk Gottes zu kugira ngo sein, tuyage amajambo y'Imana. damit wir teilen das Wort Gottes. Numvise ntagukira muri iyo ndirimbo. Ich hatte den Gefühl, ich soll in diesem Lied stehen, ivuga ngo Yesu ni uwa mbere. der sagt, Jesus ist der Erste. Ndizera yuko ari uwa mbere nawe mu bugingo bwawe. Wir hoffen, dass er auch bei dir der Erste ist. Hari impamvu nahagurukiye muri iyo ndirimbo bayiririmbye kare. Es gibt einen Grund, warum ich mit diesem Lied gekommen bin. Die wurde vorher auch gesungen. Bavuga ukungene Imana ari iya mbere. Wo man gesagt hat, wie Gott ist der Erste. Koko ni iya mbere kuko niwe muremyi. Gott ist der Erste, weil der ist der Schöpfer, niwe yadushizeho, der hat uns hierhin getan niwe atubeshejeho. Und der macht uns leben. Umwe yokwiyumvira cyangwa twokwiyumvira Wir können denken, ko twoba tubayeho ku bushobozi bwacu. Dass wir leben auf eigene Kraft. Ariko umuntu asubije inyuma ivyiyumviro, Aber wenn man überlegt, arashobora kwibaza ati mbega ko hari abo twasanze hano ku isi, man kann sich die Frage stellen, wir haben hier Menschen hier auf der Erde vorgefunden, ariko batakiriho, ni kubera iki mpamvu n'izahe mpamvu? Die nie mehr gibt. Warum sind die nie mehr? Nico gituma bicaye duhare kwiyumvira yuko uwutubeshejeho ariho ariyo Mana yacu. Das gibt was an uns zu denken, dass wer macht, dass wir leben, gibt es. Niyo mpamvu rero numvise nanje Yesu ari uwa mbere mu bugingo bwanje. Auf diesem Grund habe ich gefühlt, dass Jesus ist der Erste in meinem Leben. Hanyuma numva kandi narayibonye. Ich habe auch Gott gesehen. Kuko yaradukoreye ibitangaza, idukorera ibikomeye. Durch Wunder, die er für uns getan hat. Kandi n'ubu iracabidukorera. Und er macht das auch weiter. Kuba turiho kano kanya, Hier zu sein und das kiri mu bitangaza Imana yadukoreye. In diesem Moment, das ist einer der Wunder, die Wunder, der Gott für uns getan hat. Yesu abahezagira. Sei gesegnet für Jesus. Ntabwo ndi umuririmbyi, Ich bin kein Sänger. ariko indirimbo zirampezagira. Die Lieder segnen mich oder helfen mir. Iyo si ingabire yanje, Das ist nicht meine Gabe, ariko iranezera. Aber das freut mich. Mbere mu bintu ngo bizosigara ibindi byose byakuweho ni bibiri. Nachdem alle abgeschafft wird, werden zwei bleiben. Kuvuga ubutumwa, kwigisha, ibyo bizokurwaho. Das gute Nachricht zu verkünden, zu lehren, alles, das wird abgeschafft. Ariko ibitazovaho ni uguhimbaza Imana. Aber was nicht abgeschafft wird, wird Gott zu loben. Bizokwamaho. Das wird bestehen für immer, Kuko n'Imana yabishyizeho. Weil Gott hat das getan. Ikindi nacyo kitazovaho, Was nicht weg wird, ni urukundo. Ist die Liebe. Kuko ntawe uzogira ishyari uwundi. Niemand wird sauer gegen Ntawe die uzokwica anderen. uwundi. Niemand wird die anderen töten. Twese tuzobaho dukundana. Wir werden alle miteinander lieben. Ni ukuvuga ngo ico kizobaho. Das wird es. Yesu abahezagire. Rero ndafise indirimbo mu mutima. Ich habe ein Lied im Herz. Nabwiye ko ntari umuhinga. Ich habe gesagt, ich Nta n'icyo mfise keine gute Sänger. ryo guhiyongoza. Gute Stimme habe ich auch nicht. Ariko iyo ndirimbo numvise ndayifise mu mutima. Aber dieses Lied Yaje ist ku in munsi mein Herz, w'ejo. Ist gestern gekommen in mein Herz. Nca ndabwira umufasha kuko Imana yabonye ibinkwiye. Und dann bin zu meiner Frau gegangen, weil Gott hat gesehen, was ich brauchte. Yarabonye yuko nkwiye umuririmbyi. Er hat gesehen, dass ich eine Sängerin, Lobpreiserin brauche, Kuko je atavyo ashoboye. Weil ich das nicht schaffe. Rero reka ndamuhe ikaze. Ich würde sie hier einladen, Hama turirimbe. Dann werden wir singen. Indirimbo iri mu Kinyarwanda. Das Lied ist auf Kinyarwanda. Ariko ndazi yuko amajambo y'Ikinyarwanda n'Ikirundi Kinyarwanda und Kirundi sind ähnlich, ähnliche Arasa. Sprache. Sinzibagirwa igihe nakizwaga, ubwo Yesu yinjiraga muri nje, none mu mutima wanje huzuye. Ishimwe shimira Umukiza wanje, n'igitangaza, n'igitangaza, kuko nahawe agakiza k'umuntu. N'igitangaza, n'igitangaza, umunyabyaha nahawe agakiza mu magana menshi y'abanyabyaha. Nturanije mu mbishutiye, narabohowe, namuririmbira zaburi nyinshi mu mutima wanje. Igitangaza, igitangaza, kuko nahawe agakiza k'ubuntu. Igitangaza, igitangaza, umunyabyaha nahawe agakiza, kuko yapfiriye ku musaraba, umutima n'umubiri bikizwe urukundo n'ubuntu butangaje cyatumye yitagira umunyabyaha. Igitangaza, igitangaza, kuko nahawe agakiza k'ubuntu. Igitangaza, igitangaza, umunyabyaha nahawe agakiza, namanukiwe n'Umwuka w'Imana, anyuzuza mu rukundo rukwiye mu mutima wanje, abatirisha imbaraga z'ijuru. Igitangaza, igitangaza, kuko nahawe agakiza k'ubuntu. Igitangaza, igitangaza, umunyabyaha nahawe igitangaza, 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 kuko nahawe agakiza k'ubuntu. Igitangaza, igitangaza, umunyabyaha nahawe agakiza. Igitangaza, igitangaza, kuko nahawe agakiza k'ubuntu. Igitangaza, igitangaza, umunyabyaha nahawe agakiza. Yesu abahezagire cyane. Iyi ndirimbo nagerageje kuba mu mpemu imwe y'uyu muririmbyi. Yariko aravuga ngo ntabwo nzokwibagirwa. Diese Sänger mit der Lobpreiser hat gesagt, ich werde nie vergessen, ngo igihe nakizwaga. den Tag, wo ich mich bekehrt habe. Harahiriwe rero Glückselig ist, umuntu atibagira igihe yakizwa. Wer nicht seine Pawulo Tag der yavuze ngo Bekehrung nicht vergisst. Mwame mwibuka. Paul hat gesagt, erinnert immer euch, Mwame mwibuka. erinnert euch, Burya umuntu atibuka wenn ich sie erinnere, ni umuhombi. Ist ein Verlierer. Ariko umuntu yibuka Wer aber nicht vergisst, ashyiraho intumbero yiwe. Dann macht er ein Ziel. Yesu nashimwe cyane. Uyu muririmbyi aravuga ngo ntabwo nzibagirwa Dieser Lobpreiser sagt, ich werde nicht vergessen, umunsi Yesu yamugendera, wo Jesus mich besucht hat. Umunsi yamushikako. Den Tag, wo Jesus zu mir gekommen ist. Kuko yari yaramaze kwitahura, aramenya ati je ndi umunyabyaha. Er hat sich schon verstanden, dass er Sünder war. Burya kumenya yuko uri umunyabyaha, Das Erkennen, dass Sünder bist, hari icyo bica bigusaba. Das bedingt so etwas. Bica bigusaba Das bei dir ist es, kwegera uwo Mwami, dass du suchst diese kuko ari we wenyine akiza ibyaha, weil du bist der Einzige, kandi ari we wenyine ahariye. Wegwaschen kann. Und das ist der Einzige, der auch vergeben kann. Uyu muririmbyi rero aca avuga ngo ni igitangaza. Dann sagt er, das ist ein Wunder. Kuko biraboneka yuko atari yiteze yuko yoharirwa. Er hatte nicht erwartet, dass er, Ariko aravuga ngo ni igitangaza jewe er sagt, Umunyabyaha. es ist ein Wunder, dass ich Sünder, yahawe agakiza. Dass ich Sünder und dass ich die Bekehrung oder die Rettung bekommen habe. Burya natwe Imana yaratukoreye ibitangaza. Gott hat für uns Wunder getan. Igitangaza ca mbere, Das Wunder ist, ni uko yagukijije, dass er dich gerettet hat. Ikaguha kuva muri vya bindi, Und dass er dir gegeben hat, ikaguha kwitandukanya n'icaha nubwo mugwana. Auch wenn du zu kämpfen hast, Ugwana ushaka kweri. Du kämpfst, damit du Ico ni ikintu gikomeye cyane. Und das ist sehr was Wichtiges. Rero sinoteba. Wir werden nicht lange reden, Reka dusangire amajambo. Wir werden das Wort teilen y'Imana ari mu gitabo ca Yohana, und wir lesen Johannes vor, igice ca 3, das Vers 3, ku murongo wa 16. Und das ist Vers 16, Asoma umurongo umwe. Das ist ein Vers. Turasaba umusomyi ni mwene data Alexi. Dusome izina rya Yesu. Ubutumwa bwiza ariko bwanditswe na Yohana, igice cya 3, ku murongo wa 16, haravuga ngo: "Kuko urukundo Imana yakunze abari mu isi arirwo rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege, ngo umwizera wese ntazapfe rubi, ariko ahabwe ubugingo budashira." Amen. Amen. Yesu aguhezagire. Denn so sehr hat Gott die Welt geliebt, dass er seinen angeborenen Sohn gab, damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren geht, sondern das ewige Leben hat. Johannes 3, 16. Amen. Kuko urukundo Imana yakunze abari mu isi nibwo rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege, umwizera wese ntazapfe rubi, ariko ahabwe ubugingo Aber budashira. Bekommt das ewige Leben. N'iri jambo, Das ist dieses Wort. uyu mwanditsi wa Bibiliya Dieser Evangelist yariko aravuga beim Lehren ku rukundo über die Liebe rw'Imana Gottes yadukunze. hat uns geliebt. Gott hat uns geliebt. Twakunzwe tutabibereye. Wir haben das gar nicht verdient. Mwene data yavuze hano mu isengesho, Und Geschwister und ariko aravuga ngo twari abo gupfa in seinem Gebet hat er gesagt, rubi. wir hatten den Tod verdient. Tugiye mu gitabo c'itanguriro, Wenn wir in das Buch 1. Mose das lesen werden, Imana iriko irabwira Adamu, Gott sprach zu Adam, iramubwira ati hajya kijya er hat gesagt, das, giti diese Baum, niwagifungurako wenn du davon etwas Uzora isst, kugira ngo du wirst bestimmt sterben. Amen. Amen. Ntuzobura gupfa. Igihano cari gihari, cari carateguwe. Und die Strafe war schon vorbereitet, C'uko umuntu akoze icaha dass, wenn jemand so einen Sünder getan hat, kwapfa. Sollte er sterben. Nta vyo kwiyumvira uku canke kuriya. Es gab nichts zu verhandeln. Igihano cari caramaze gushirwaho. Die Strafe war schon vorbereitet. Kivuga ngo niwagira, niwakora, niwagera harya. Die Sünde sagt, Egal ich. Das Wort sagt, wenn du das isst, Nta gasibya. es wird auf Uzopfa. jeden Fall Yesu nashimwe cyane. stirbst. Ariko murabira Imana rero Aber igituma yitwa Imana, igituma yitwa Imana, iravyitegereza. Gott hat das angeguckt. Irabiraba. Und dann, Sinzi ingene yavyiyumviriye. ich weiß nicht, Ariko wie icyo er mbona, gekommen ist. Harabaye inama, harabaye kwiyumvira. Es gab eine Zeit der Ati mbega umuntu wanje Überlegung. bigenda uko nyene apfe? Die Frage bei Gott war, soll ich wirklich den Mensch Kuko ivyo yari yaraduteguriye sterben lassen? uhereye kera, icyaha cyari kije kugira gute? Kubikuraho. Weil was er vor uns vorbereitet hat, Amen. Seit Ariko kuko Imana yitwa Imana Sünde war gekommen, um kandi izohora ari Imana, nichtig zu machen. iriyumvira avuga ati umugambi wanje ntukwiye guherera aha. Und Gott dann hat gesagt, mein Plan soll nicht hier Amen. Enden. Ikiratwiyumvirako, yiyumvira kuri jewe, yiyumvira kuri Adamu yakoze iki? Icaha. Dann hat er an Yiyumvira kuri wewe, gedacht, yiyumvira kuri jewe, iravuga ngo ntibigarukira aho. An Adam und an mich und du. Und dann hat er gesagt, nee, das wird nicht so sein. Ikirategura rero. Dann hat er Ikitegura was umwana vorbereitet, wayo. Seinen Sohn Mwumva ari vorbereitet. benshi n'uyu Es war nur der einzige angeborene Sohn. N'ikinege, ariko kiravuga ngo umwizera wese. Und dann hat er gesagt, Ntiyacaguye. wer an ihn Ntiyavuze ngo abera canke abirabure, ntiyavuze abarebare canke bagufi, yavuze ngo uwizera wese agiye gute? Egal wer, Aronka ubugingo budashira. Yesu nashimwe cyane. N'aya majambo numvise angereramo, das ist diese Worte, anyibutsa, im Herzen kandi nawe yokwibutsa. Mich zu erinnern und dich auch zu erinnern. Burya ntitwari tubereye kwicara hano. Wir haben nicht verdient, hier zu Ubu ni ubuntu twagiriwe n'Imana. Das ist eine Gnade. Ntitwari tubereye kumva no majambo, ni ubuntu bw'Imana. Wir haben auch nicht Yesu nashimwe cyane. diese Worte zu hören. Ni urukundo rwayo. Gnade Gottes, das ist seine Liebe. Aha niho rero umuntu akwiye gutahura urukundo rw'Imana. Hier soll man verstehen, Yagukunze kugira ngo ntupfe urupfu rugize gute? Damit Kandi ubwo uhereye muri kiriya gitabo cy'itanguriro Tod bekommt. cyari bwari bwanditswe. Diese Tod war schon geschrieben. Twari ugupfa urupfu rubi, ariko Imana ikiratwibwira ko navuze nti intumbero mfise ivuga urukundo rw'Imana. Meine Ziel heute ist immer, Hariho abubatse. Hier sind welche, die verheiratet sind, Barazi ibyo bita urukundo. Die wissen, was die Liebe ist. Iyo umuntu ariko araresha arakunda, hama iyo akunze, Wenn ein junger Mann ein Mädchen ist, dann kommt die Liebe. Wenn er die Liebe nicht, n'uwo bakundana barashyiraho amasezerano, sibyo none? Dann beide machen ein Abkommen. Ayo masezerano yo kubana. Dieses Abkommen zusammenzulegen. Natwe Imana ntiyahereje aho kuducungura gusa. Gott hat nicht da gestoppt, sondern Kuko yarateguye umugambi wayo. Er hatte schon das vorbereitet. Reka dusabe mwene data yongera adufashe. Amajambo ari muri Yohana nyene 14. Lesen wir Johannes 14, Arahera ku murongo wa kabiri. Das ist zweite Vers. Nawe yohera ku murongo wa mbere agashitsa ku murongo wa gatatu. Auch wenn wir erste Linie, Vers anfangen würde, Yohana bis kane dritte, na 14 ku murongo wa mbere gushitsa ku murongo wa gatatu. Soma mu izina rya Yesu, Yohana igice cya 14 uvuye ku murongo wa mbere, ariko umutwe w'amajambo uravuga ngo Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo. Ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Imuhira kwa Data habika amazu menshi, iyaba atariho mba ndabibabwiye, kuko ngiye kubategurira ahanyu. Kandi ko ngiye kubategurira ahanyu, nzogaruka kubajana iwanje, wahondi namwe abe ariho muba. Amen. Yesu abarinzanire cyane. Hier das Wort ist, euer Herz erschreckt nicht, glaubt an Gott und glaubt an mich. Im Hause meines Vaters sind viele Wohnungen. Wenn nicht so, hätte ich es euch gesagt. Ich gehe hin, um euch eine Stätte zu bereiten. Und wenn ich hingehe und euch eine Stätte bereite, so komme ich wieder und werde euch zu mir nehmen, damit auch ihr seid, wo ich bin. Yesu nashimwe cyane. Amen. Ntihereje kuducungura gusa, hari n'isezerano nashizeho. Gott hat uns noch eine weitere Verheißung gegeben, Kuko azi neza iyi si turimo. Weil er weiß ganz genau, in welcher Welt wir leben. Aha aravuga ngo Das Wort sagt, ntimuhagarike imitima yanyu. Erschreckt euch nicht. Ibyo duhagarika imitima ni byinshi. Es gibt viele Sachen, die uns erschrecken. N'ibicana imbuto ni byinshi. Die sind viele. Ibyo tugenda tubonesha amaso yacu bikadutera ubwoba ni byinshi. Was wir mit Augen angucken und die uns wirklich Angst machen, das sind viele Sachen. Ariko Aber ijambo ry'Imana das Wort Gottes ritubwiye ngo ntimuhagarike sagt imitima uns, yanyu. Erschreckt euch nicht, Kuko ibi byose weil alles, was ihr seht, Imana ibifise mu kiganza. Gott hat das in Hand oder im Griff. Kandi si icyo gusa. Nicht nur das, Yaravuze ngo muhira kwa Data hat gesagt, bei meinem Vater hari amazu menshi cyane. Gibt es viele Wohnungen. Biraca aravuga ngo iyo aba atahari, Dann hat er gesagt, wenn Kuko das nicht so wäre, itazi kubesha iyo Mana. weil der Gott nicht lügt, hätte uns gesagt. Ariko Aber aravuga ngo hari amazu menshi cyane. Hat uns gesagt, da Arabitumenyesha. Viele Wohnungen, er hat uns das mitgeteilt. Mbega ni bande bazoja muri ayo mazu? Wer wird in diese Wohnung hingehen? N'abamwizeye. Die Leute, die an ihn geglaubt haben. Yesu nashimwe cyane. Jesus sagt, Hariya muri gatatu twumvise ngo kuko urukundo Imana yakunze abari mu isi yatanze umwana wayo w'ikinege ngumwe ugira gute umwizera wese. Aha naho aya mazu nta bandi bazoyabamwo. Amen. Ico wowe usabwa cyangwa jewe nsabwa ni iki kintu. Was du für Aufgabe hast, ist nur eins, Ni uko mwizera gusa. Ihm zu glauben. Yewe burya si igikorwa kirekire. Das ist keine großartige Arbeit. Ni ukumwizera gusa. Du brauchst eben nur zu glauben. Nico dusabwa n'ijambo ry'Imana. Das ist, was das Wort Gottes uns Dusabwa kwizera Imana gusa verlangt, von uns verlangt. Byonyine. Nur das. Aha. Ja. Kuri 14. 14, haben wir Kapitel 14, Ariko arabwira abigishwa biwe. Als er an seinen Jünger gesprochen hat, Ariko arababwira ati hari amazu menshi kandi si ico gusa aho jewe ngiye kuba niho namwe muzogira muti muzoba. Iryo ni isezerano das Ja, ist du siehst eine es. entsprechende Verheißung. Kubw'urukundo yadukunze. Wegen der Liebe, der uns geliebt hat. Nta kindi rero usabwa cyangwa jewe usabwa nuko twizera uwo mwami wacu. Deine Aufgabe ist, dass du glaubst in unser Herrn. Yesu abahetse. Sei gesegnet. Ryari ryo jambo rero. Das war das Wort. Wowe uri hano Yesu Wenn aragukunda. du hier bist, Jesus liebt dich. Yarakwitangiye. Er hat für dich Yarakubabariye. einen Preis bezahlt, er hat für dich gelitten. Nta kindi igihano twari guhanwa Die Strafe, yaracishitse. die wir eigentlich verdient haben, hat er auf sie genommen. Uko biri kose. Egal. Es ist Igihano cyari giteguye kuri wewe. die Strafe, die für dich vorgesehen hat, Yaracishitse. war, er hat auf sie genommen. Icyo usaba ni iki kimwe gusa. Das ist, was nur Gott will, Ni uko mwizera. dass du ihm glaubst, Ukizera iyo Mana. dass du in diesem Gott bleibst. Nicyo cyonyine dusabwa nta Das kindi. ist nur das, was ja von uns verlangt ist. Yesu abahezagiye. Jesus segne euch. Reka dusenge Imana. Wir beten. Mana Data ugororotse mushobora byose wowe witwa Ndiho kandi wabayeho kandi uzohoraho ni umucunguzi wacu niwe waje hano mu isi uritanga kugira ngo dukire kugira ngo dukizwe mbere n'imibiri yacu ikire. Uri Imana nziza ntacyo twakugereranya urihariye ufise ubudahangarwa uri Imana y'ububasha tugushimiye ano majambo ati hagati muri twebwe ni wewe umeze ni uvomerera kandi ijambo ryawe ubwaryo ngo rivugutiye uhetagabo byinshi reka rimeze rero mu mitima yacu reka utwigishe kukwizera reka uduteremwo uku kwizera yewe Mana erega ngo niwubigire kandi ukabigevura uri Imana y'ububasha ushika tugaho tudashika kandi uhindura n'ibyase guhinduka uri umuremyi rero ijambo ryari rifise ububasha Mana ngo rishika no mu misokoro ritaye inyama yewe Mana reka utugereremo bogira kandi umuntu ukwizera umukwizera ishingiro ryawe rihe gukwizera ko atabindi turiko twumva dusabwa no gukwizera gusa yewe Tata gerera hagati muri twebwe ukore ibimenyetso n'ibitangaza mu kwimana ishimwe igaruke kuri wewe mu izina rya Yesu Kristo.